Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no muaj sij hawm ces kuv kuj rov qab tuaj tham dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem dua. Txawm nyob rau puag thaum ub txawm muaj ob niam txiv lauj, ob niam txiv no txawm los mus sib yuav ces ob tug txawm los mus yug tau ib tug me tub xwb. Ces ob tug txawm muab ob tug tus me tub no lub npe tis hu ua Xwm Feej no. Ces thaum Xwm Feej muaj hnub nyoog 13 yuav mus rau 14 xyoos ntawd ces niag niam txawm los mob mob ces niag niam kuj tau los mus tag sim neej lawm. Thaum no ces tshuav niag me tub Xwm Feej no thiab niag me tub Xwm Feej no txiv ob tug lawm xwb lauj. Mas nyob rau ntawm niag me tub Xwm Feej no txiv ces kuj tsis mus ua liaj ua teb li nawb. Nws tsuas yog ntaus tsiam ntaus txuas muag rau cov neeg nyob rau hauv zos hauv coj mus siv xwb. Ces txawm muaj ib hnub ces txawm muaj ib niag yawg nyob rau hauv zos hauv nws txawm nqa tau ib ya hlau tuaj rau me tub Xwm Feej txiv ces txawm hais kom me tub Xwm Feej txiv muab ya hlau ntawd ntaus ua ib tsab txuas rau niag yawg ntawd. Ces me tub Xwm Feej txiv no txawm nqa yav hlau ntawd ces txawm mus rau nram lub tsev ntaus hlau nyob rau nram qab khav lawm. Ces me tub Xwm Feej txiv txawm mus ntaus ntaus hlau ib nyuag pliag ces me tub Xwm Feej txiv txawm hu me tub Xwm Feej hais tias, Ob, me tub, yog koj tsis ua dab tsi no, koj tawm tuaj nram no es koj tuaj tuav yav hlau no rau kuv ntaus es kuv thiaj li ntaus sai sob. Ces me tub Xwm Feej thiaj li mus rau nram me tub Xwm Feej txiv. Ces me tub Xwm Feej txiv txawm muab yav hlau ntawd coj mus hlawv liab liab ces txawm muab ciaj taws coj mus rau saum lub lwj hlau ces txawm hais kom me tub Xwm Feej tuav tus ciaj ntawd es me tub Xwm Feej txiv yuav ntaus tus hlau ntawd. Ces thaum niag me tub Xwm Feej txiv no rho kiag rauj rau yav hlau ntawd ces xyov puas yog me tub Xwm Feej tuav tsis tsuaj los xyov puas yog ua li cas li na. Ces tus hlau ntawd txawm nrov npleeb ces txawm kiv kiag fuj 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 mus ces txawm mus ntsia ntsees me tub Xwm Feej txiv plab lawm. Ces me tub Xwm Feej txiv txawm vau kiag rau hauv av ces txawm ntsaj loo ua ua. Thaum no ces ua rau me tub Xwm Feej tsis pom qab yuav ua li cas lauj, ces nws thiaj li tawm kiag mus rau sab nraud ces thiaj li qw zej qw zos. Ces cov niag neeg uas nyob rau ib puag ncig ntawd cov uas tsis mus ua teb ces lawv hnov ces lawv thiaj li tuaj saib lauj. Na has yog me tub Xwm Feej txiv mag tus hlau ntawd chob rau ntawm plab lawm, ces lawv thiaj li muab yav hlau ntawd rho tau ces cov niag laus uas txawj ua qhwv koob tshuab los thiaj li ua qhwv koob tshuab, cov niag txawj muab tshuaj los thiaj li mus de tshuaj coj los mus qhwv. Ces me tub Xwm Feej txiv txawm nyob ntev loo ib nyuag chim lauj, ces me tub Xwm Feej txiv txawm tau los mus tag sim neej lawm. Nyob rau ntawm me tub Xwm Feej thiab me tub Xwm Feej txiv ob tug ces ob tug lub neej txom txom nyem ces kuj tsis muaj nyiaj tsis muaj qaib muaj npua tua li lauj. Thaum no ces kuj ua rau cov kwv tij kuj tsis paub hais tias yuav nta dab nta qhua li cas ces cov kwv tij thiaj li sib saib laj hais tias yog li ntawd ces yog leej twg muaj npua no ces kuj cab npua tuaj tua, yog leej twg muaj txhuv muaj zaub no ces kuj muab zaub muab txhuv me ntsis tuaj es lawv yuav muab me tub Xwm Feej txiv no ua dab ua qhua ib hnub xwb ces yuav coj me tub Xwm Feej txiv no coj mus zais. Thaum lawv muab me tub Xwm Feej txiv no lub ntees ua tag lawm lauj ces tshuav me tub Xwm Feej xwb ces cov kwv tij thiaj li sib saib laj hais tias yog li ntawd seb cov kwv tij puas muaj leej twg coj me tub Xwm Feej mus nrog cov kwv tij nyob ces hais tus twg los tus ntawd tsis kam lauj. Ces niag hlob kwv tij ntawd thiaj li hais tias yog li ntawd tsam no ces tsis pom qab ua li cas lawm. Ces hais kom me tub Xwm Feej nyob rau ntawm me tub Xwm Feej thiab me tub Xwm Feej txiv ob tug lub tsev xwb es cov kwv tij tus twg muaj txhuv, muaj zaub, muaj ub muaj no tej los kom nqa tuaj rau me tub Xwm Feej tau noj thiab. Cov kwv tij hais li ntawd tag xwb ces cov kwv tij kuj rov qab mus tsev tag lawm. Thaum no ces tshuav me tub Xwm Feej ib leeg xwb lauj. Me tub Xwm Feej hnub nyoog haj tseem yau yau, 13 yuav mus rau 14 xyoos xwb ces me tub Xwm Feej kuj tsis paub mus ua liaj ua teb nrog neeg zej zog mus nrhiav noj nrhiav haus tej lauj. Ces me tub Xwm Feej nws txawm muab nws txiv cov nyiaj txhuv uas thaum nws txiv muaj sia nyob es nws txiv muab nyiaj coj mus yuav coj mus rau ob tug noj ces nws txawm muab coj los mus tuav tuav noj yuav tag lauj. Ces cov niag neeg nyob rau hauv zej zog hauv tej tus nws muaj dej siab dej ntsws ces nws kuj nqa tau pluag puav mov pluag puav zaub tuaj rau me tub Xwm Feej tau noj thiab. Ces txawm ua li no tau ib ntus tom qab no ces me tub Xwm Feej txawm muab me tub Xwm Feej txiv cov nplej coj los mus tuav noj tag lawm. Cov niag neeg nyob rau hauv zej zog hauv los lawv txawm tsis nco qab txhawj txog me tub Xwm Feej lawm lauj. Ces txawm tsis nqa zaub tsis nqa mov tuaj rau me tub Xwm Feej tau noj lawm. Me tub Xwm Feej nyob ces nws tshaib tshaib plab ces nws txawm tsis muaj dab tsi noj ces nws txawm mus tho plawv tsawb coj los mus hau noj thiab muaj tej qhov thaum ces nws mus rau puag nram hav dej ces nws kuj mus txhom tau tus puav ntses coj los mus noj xwb. Ces txawm muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau hauv zos hauv mas nyob rau ntawm tus txiv ntxawm no ces lawv kuj hu ua Suav Lauj no. Ces tus txiv ntxawm Suav Lauj no lawv txawm yug tau ib pab qaib ces txawm muaj ib tug poj qaib ces nws txawm los mus nteg tau ib zeg qe nyob rau pem cooj. Ces xyov puas muaj leej twg mus muab txiv ntxawm Suav Lauj no zeg qe qaib nyiag tas lawm. Thaum no ces niag txiv ntxawm Suav Lauj no txawm liam hais tias ntshe tej qhov zaum ntshe yog tus tub Xwm Feej no yog tus nyiag. Ces tus txiv ntxawm Suav Lauj no txawm mus rau pem tus thawj coj tsev lauj. Nyob rau ntawm tus thawj coj zos no lub npe mas txawm hu ua Los Lwm lauj. Ces tus Suav Lauj no txawm mus nrog tus thawj coj Los Lwm no sib saib laj lauj, ces lawv txawm coj kwv coj tij tuaj rau ntawm tus tub Xwm Feej no tsev, ces txawm tuaj noog tus me tub Xwm Feej no, ces niag me tub Xwm Feej no nws kuj hais tias nws tsis tau mus muab. Tiam sis nyob rau ntawm niag txiv ntxawm Suav Lauj no thiab lawv cov kwv tij ces lawv tsis yib li lauj. Ces lawv txawm hais rau niag thawj coj Los Lwm no hais tias yog niag tub Xwm Feej no tsis kam lees ces lawv yuav muab niag tub Xwm Feej no khi ntaus. Los niag me tub Xwm Feej no nws kuj hais raws qhov tseeb hais tias nws tsis yog tus uas mus muab niag txiv ntxawm Suav Lauj no zeg qe nyiag. Ces lawv cia li muab niag me tub Xwm Feej no khi ntaus lauj, ces lawv txawm muab niag me tub Xwm Feej no ntaus tag, ces niag thawj coj zos Los Lwm no txawm hais rau niag me tub Xwm Feej no hais tias, Ab me tub, kuv xav hais tias koj loj hlob zuj zus tuaj lawm es koj yuav coj ncaj li koj txiv. Koj niam thiab koj txiv ob tug tuag tas lawm, koj nrog peb nyob ces xav ntshe koj loj tuaj ces koj yuav zoo no, koj ywm huab hlob los koj ywm huab xyaum ua tub sab tub nyiag. Ces kuv hais li no rau koj na, yog koj zoo li no ces koj tsis txhob nrog peb nyob rau hauv zos no lawm, es koj yuav mus nyob qhov twg los koj yeem mus na. Thaum no ces kuj ua rau niag me tub Xwm Feej no quaj quaj, ces nws txawm mus rau tim ntxa lauj, ces txawm mus quaj quaj rau nws txiv tag. Ces nws kuj rov qab los moos tsev, ces nws mam los moos hais rau Nyiaj Thawj Coj Zos Los Lwm no thiab Nyiaj Txiv Ntxawm Suav Lauj no lawv cov kwv tij, ces nws txawm hais tias nws yuav mus los nws mam mus es thov nws los moos sau nws cov lauj kaub tais diav thiab nws nco nco nws txiv, ces nws yuav nqa nws txiv li khoom puav pheej me ntsis coj mus saib ua dab muag no. Ces Nyiaj Me Tub Xwm Feej no nws txawm los moos sau lauj kaub tais diav pam vov chaw pua tej tag rau hauv kawm lawm. Ces nws txawm ntsia rau ntawm qhov rooj ntsuab ntawd moos rau nram lub tsev ntaus tsiam ntaus txuas nrad na has txawm pom ci ci nrad tuaj. Qhov no mas yog Me Tub Xwm Feej txiv muab puav pheej rau Me Tub Xwm Feej na. Ces Me Tub Xwm Feej txawm moos rau nram lub tsev uas ntaus tsiam ntaus txuas nrad na has qhov ci ci ntawd txawm yog Me Tub Xwm Feej txiv tsab rauj. Ces Me Tub Xwm Feej thiaj li muab Me Tub Xwm Feej txiv tsab rauj no thiab thiaj li muab tau ib tus txaug. Ces Me Tub Xwm Feej thiaj li nqa coj los moos rau hauv kawm, ces nws thiaj li ev kawm, ces nws thiaj li mus lawm na. Me Tub Xwm Feej kuj tsis paub hais tias yuav moos rau qhov twg, ces nws txawm nco tau hais tias thaum nws txiv haj tseem nyob, ces nws mus tua tua noog rau sab puag tim sab roob puag tid, ces txawm ua ib lub qhov tsua nyob rau puag tid. Ces nws txawm xav hais tias nws mus nyob rau puag tim qhov tsua tid tsaws seb yuav ua li cas rau yav tom ntej tsaws no. Thaum Me Tub Xwm Feej tuaj txog rau ntawm lub qhov tsua no, ces nyob rau ntawm lub qhov tsua no ib sab ces txawm ua ib lub qhov taub nyob rau ntawm lub qhov tsua no uas yav thaum ub Me Tub Xwm Feej tuaj tua noog. Tiam sis mas tam sim no ua cas txawm muaj ib lub pob zeb txawm los mus npog rau ntawm lub qhov taub ntawm no lawm. Ces Me Tub Xwm Feej kuj tuaj nyob rau hauv lub qhov tsua no tau ob peb hnub mas nyob rau ntawm kev ntshiab noj ntshiab haus rau ntawm Me Tub Xwm Feej no ces kuj ua li ib yam qub. Nws kuj mus tho tej nyiag plawv tsawb ntawd coj los mus noj thiab muaj tej qas thaum ces nws kuj mus yos rau puag tom tej hav zoov ces nws kuj mus de tau tej nyiag txiv puam leem kauv, tej nyiag txiv ua kas, txiv taw kooj tej ntawd coj los mus noj. Ces txawm nyob rau hnub ntawd ces Me Tub Xwm Feej txawm tawm tuaj rau nraum ncauj qhov tsua nraum no ces Me Tub Xwm Feej nws txawm seev hais tias, Ab, cas nyob rau tiam no yog yus nqa daim ntawv ntuag los los yog li cas es yus lub neej thiaj li txom nyem thiab ua ntsuag cuag no, niam thiab txiv ob tug los tuag tas tso yus tseg lawm es yus yuav ua li cas ub? Thaum no ces Me Tub Xwm Feej txawm hnov nrov kig kloog kig kloog rau ntawm lub nyuag qhov taub uas nyob rau ntawm lub qhov tsua ib sab ntawd tuaj ces txawm hu hauv tuaj hais tias, Au, leej twg nyob rau sab nraud? Yog hnov kuv hu no ces thov pab kuv thiab os, no rau hauv lub qhov taub tuaj lauj. Ces Me Tub Xwm Feej thiaj li moos rau ntawm lub qhov taub na has txawm hnov hu hu thov thov kev pab hauv tuaj. Ces Me Tub Xwm Feej kuj tsis pom qab hais tias yuav pab li cas lauj. Nyob rau ntawm lub pob zeb uas los npog rau ntawm lub qhov taub no kuj yog ib lub pob zeb uas loj heev. Ces Me Tub Xwm Feej thiaj li nco dheev hais tias nws nqa tau nws txiv tsab rauj thiab nqa tau nws txiv ib tus txaug tuaj. Ces nws txawm xav hais tias txawm ua li cas los puam chawj lam mus muab nws txiv tsab rauj thiab tus txaug ntawd tuaj txaug lub pob zeb no seb puas muaj ib hnub uas nyiag neeg hauv yuav rov qab tau tawm los xwb no los lauj. Ces Me Tub Xwm Feej thiaj li rov qab mus rau hauv qhov tsua ces thiaj li mus nqa nws txiv tsab rauj thiab tus txaug tuaj. Ces rov qab tuaj rau ntawm lub qhov taub ntawd ces thiaj li muab kiag tus txaug ntawd twb kiag rau ntawm lub pob zeb, ces thiaj li ib rauj rau Tus txaug ntawd thaum ntawd ces thiaj li nrov toog cig liab vog tuaj lauj. Cuag li os tsab tsauj ntawd cia li muaj hwj huaj tuaj, ces cia li ua rau niag me tub Xwm Feej no cia li tsis nco qab kiag lawm. Ces tom txij nws rov qab xeev meej los na has lub pob zeb ntawd cia li tawg ntsoog mos nyoos lawm. Ces nyob rau hauv lub qhov taub hau txawm muaj ib tug tub nyob rau hauv thiab lauj. Ces tus tub hauv txawm hais rau niag tub Xwm Feej no hais tias, Ub, tij laug, ua koj tsaug ntau nawb uas koj tuaj pab tau kuv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tuaj pab pab kuv, twb tuaj muab lub pob zeb no hais hais thiab twb tuaj muab lub pob zeb no ntaus ntaus, tiam sis mas lub pob zeb no tsis tawg li. Es koj yog leej twg cas koj yuav muaj hwj huaj tas npaum ko? Ces tus me tub Xwm Feej no thiaj li teb rau niag kwv ntawd hais tias, Ub, kuv lub npe mas hu ua Xwm Feej no. Qhov kuv tuaj pab tau koj no mas xyov puas yog ua li cas los kuj tsis paub thiab, hnov koj qw qw thov thov kev pab hauv kov tuaj ces kuv cia li muab kuv txiv tsab tsauj thiab tus txaug coj los mus txaug lub pob zeb no na has, xyov puas ua li cas lub pob zeb no thiaj li tawg mos nyoos tas npaum no. Ces niag kwv hauv thiaj li tawm los mus rau sab nraum no, ces niag kwv thiaj li hais rau niag tub Xwm Feej no hais tias, Kuv lub npe hu ua Fab Tim no na. Qhov kuv tuaj daig rau hauv lub qhov taub no ces yog kuv khiav kuv niam thiab kuv txiv ob tug tuaj ua si, es kuv tuaj ua si rau hauv lub qhov taub no na has lub pob zeb no txawm ntog rau puag saum tsua los mus npog rau lub qhov taub no lawm, es kuv thiaj li tawm tsis tau los. Ub, tij laug, koj pab tau kuv lawm, ces yog koj tsis xav li cas no lauj no ces koj puas kam nrog kuv wb mus rau tom peb tsev es mus noj ib pluag mov, thiab yog koj xav tau khoom plig dab tsi no los kuv mam hais kom kuv txiv muab rau koj. Tiam sis mas kuv saib tshuav nkaus koj yog ib tug neeg txom txom nyem, yog thaum wb mus txog rau tom peb tsev lawm, ces kuv txiv noog koj hais tias koj pab tau kuv lawm es seb koj yuav yuav dab tsi no mas, kuv txiv muab dab tsi los koj tsis txhob yuav na. Koj hais rau kuv txiv hais tias koj yuav yuav kuv txiv ib tee ntshav xwb no mas koj lub neej tom ntej thiaj li yuav zoo. Ces niag tub Fab Tim no thiaj li coj niag tub Xwm Feej ob tug rov qab nkag los mus rau hauv qhov tsua, ces ob tug txawm nkag tob rau puag tom qhov tsua tom no na has ua cas txawm muaj ib lub pas dej nyob rau puag tom ub tom no lauj. Ces niag tub Fab Tim no thiaj li hais rau tub Xwm Feej hais tias, Tij laug, yog li ntawd ces thov koj qe qhov muag es kuv thiaj li coj koj mus tau rau hauv peb zos. Ces niag tub Fab Tim no txawm khawm nkaus niag tub Xwm Feej no duav, ces txawm coj ob tug nqes me ntsis mus rau hauv ntej. Ces niag tub Fab Tim no thiaj li hais rau niag tub Xwm Feej no hais tias, Ob, tij laug, wb los txog rau ntawm peb tsev lawm lauj, koj tsij qheb qhov muag lauj. Ces niag tub Xwm Feej no thiaj li qheb qhov muag na has ob tug nyob rau ntawm ib lub tsev zeb tsev tsua loj loj heev. Ces niag tub Fab Tim no thiaj li hais rau niag tub Xwm Feej no hais tias, Tij laug, no ces yog kuv niam thiab kuv txiv ob tug lub tsev, mus wb kav tsij nkag mus rau hauv tsev. Thaum no ces niag tub Fab Tim no thiaj li coj niag tub Xwm Feej no ob tug nkag mus rau hauv tsev. Ces niag tub Fab Tim no niam thiab txiv pom ces thiaj li los mus khawm niag tub Fab Tim no, ces thiaj li quaj quaj rau niag tub Fab Tim. Ces leej txiv thiaj li hais rau niag tub Fab Tim hais tias, Me tub, es pob zeb twb muab koj tais rau hauv qhov taub lawm es koj niam wb twb mus pab pab koj los wb twb pab tsis tau, es yog vim li cas es koj thiaj li rov qab tawm tau los? Ces niag tub Fab Tim no thiaj li teb rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, twb yog niag tij laug no pab kuv es kuv thiaj li tawm tau los lawm xwb. Ces niag niam thiaj li hais rau ob tug tias, Me tub, ntshe neb nyuam qhuav los xwb ntshe neb tshaib tshaib plab heev, es yog li cas no ces tseg kuv rau zaub rau mov rau neb noj tso, es muaj dab tsi no ces peb mam li tham. Ces niag niam thiaj li mus rau tsuag tsuag zaub rau tsuag tsuag mov rau Tub Fab Tim thiab Tub Xwm Feej ob tug noj tag. Ces leej txiv thiaj li hais rau Tub Xwm Feej hais tias, Me tub, zaum no ces koj mus pab tau kuv tug me tub tawm tau los hauv qhov taub lawm ces seb yog koj yuav yuav dab tsi ua khoom plig no ces hais kuv, es kuv mam li muab rau koj, rau tej yam uas kwv lam hais tias kuv yuav muab rau koj tau ces kuv yeej yuav muab xwb. Ces Tub Xwm Feej thiaj li hais rau niag txiv huab tais zaj no hais tias, Ub, txiv huab tais, tej nyiaj txiag tej mas ntshe kuv yuav tsis yuav, yog koj muab tau rau kuv no ces kuv yuav yuav koj ib teev ntshav xwb. Cia li ua rau niag txiv huab tais zaj no ntsiag kiag mus lawm ib pliag ces niag niam huab tais zaj no thiaj li hais rau niag txiv huab tais zaj no hais tias, Ub, me koj txiv, wb kam yug tau plaub tus ntxhais diam ces seb seb wb plaub tus ntxhais puas muaj tus twg yuav kam yuav tus tub no xwb. Kuv saib mas tus tub no kuj yog ib tus tub uas loj siab thiab zoo nraug thiab. Ces niag txiv huab tais zaj no nws thiaj li hais nws plaub tus ntxhais tawm hauv hooj los ces thiaj li hais rau nws plaub tus ntxhais seb tus twg puas kam yuav tus tub Xwm Feej no. Mas nyob rau ntawm tus txiv huab tais zaj no plaub tus ntxhais ces yog plaub tus ntxhais zoo zoo nkauj heev, ib tus ces zoo xws ib tus xwb nawb. Ces txiv huab tais zaj no niag ntxhais hlob thiaj li kam yuav tus tub Xwm Feej no. Ces niag txiv huab tais zaj thiab niag niam huab tais zaj no ob tug thiaj li muab nyiaj muab kub ntau ntau rau tub Xwm Feej thiab niag nyab Xwm Feej no. Ces niag txiv huab tais zaj no thiaj li muab tau ib sab npauj rau nws tus ntxhais hlob no coj, ces thiaj li hais rau niag me tub Xwm Feej no hais tias, Me vauv, koj yuav kuv tus me ntxhais hlob no mus lawm mas txawm hais tias ua li cas los koj tsis txhob daws lub npauj ntawm kuv tus me ntxhais no pob ntseg na. Es neb ua ntej mus rau saum neej, es koj niam wb mam li nrhiav seb seb puas muaj cov tub mab tub qhe uas txawj ua vaj ua tsev. Yog nrhiav tau lawm no ces ob peb hnub es koj niam wb doom tuaj tso es wb mam li hais kom lawv tuaj ua dua tsev rau neb tau nyob. Ces niag txiv huab tais zaj no thiaj li rov qab hais kom nws tus tub Fab Tim no xa ob tug rov qab los mus rau saum neej. Ces tus tub Fab Tim no thiaj li rov qab hais rau nws tus yawm yij tub Xwm Feej no hais tias, Yawm yij, yog li ntawd ces koj rov qab qe qhov muag es kuv rov qab xa neb mus rau saum neej os. Ces niag tub Xwm Feej no rov qab qe qhov muag ces hnov tshuav nkaus li uas ib nyuag ya xwb ces niag tub Fab Tim no thiaj rov qab hais tias, Qheb qhov muag tau lawm lauj. Ces niag tub Xwm Feej no thiaj li rov qab qheb qhov muag na has twb nyob rau ntawm ncauj qhov rooj qhov tsua lawm. Ces niag tub Fab Tim no xa ob tug los txog li no ces niag tub Fab Tim kuj rov qab mus rau hauv zaj teb lawm. Ces niag tub Xwm Feej no thiaj li coj nws tus poj niam zaj ces ob tug thiaj li los mus rau nram zos. Ces ob tug thiaj li los mus nyob rau ntawm niag tub Xwm Feej no lub tsev qub. Thaum no ces kuj ua rau cov neeg nyob rau hauv zej zog hauv lawv pom ces txawm muaj ib txhia rov qab mus hais rau lawv tus thawj coj zos Los Lwm ntawd na. Ces tus thawj coj zos Los Lwm no thiaj li coj ib co pej xeem tuaj ces lawv txawm tuaj muab ob tug ntes coj mus kaw lawm. Ces twb nyob nyob ob peb hnub ces tus txiv huab tais zaj no thiab tus niam huab tais zaj thiab ib co tub mab tub qhe lawv tuaj rau ntawm Nyiaj Tub Xwm Feej no lawv lub zos ces thiaj li tuaj noog noog cov pej xeem nyob hauv zos no seb puas muaj leej twg pom tus tub Xwm Feej no thiab nws tus ntxhais. Ces thiaj li mus noog noog ces thiaj li mus pom ib tus yawg haus yeeb nyob rau ntawm ib lub tsev ces tus yawg no thiaj li hais rau lawv hais tias, yog nej tuaj noog txog tus tub ntsuag Xwm Feej no ces ob peb hnub es kuv twb pom tus thawj coj zos Los Lwm no lawv tuaj ces lawv twb tuaj muab tus tub Xwm Feej no thiab tuaj muab ib tus ntxhais uas nrog nws no tau ntes mus kaw lawm. Ces tus yawg no thiaj li coj kev rau tus txiv huab tais zaj no thiab tus niam huab tais zaj thiab cov tub mab tub qhe no mus rau pem tus thawj coj zos Los Lwm no tsev. Ces niag txiv huab tais zaj no lawv thiaj li mus noog tus thawj coj zos Los Lwm no los tus thawj coj zos Los Lwm no tsuas hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob tuaj noog noog kuv, kuv yeej tsis paub thiab tsis pom tus tub ntsuag Xwm Feej no thiab nej tus ntxhais li. Ces tus txiv huab tais zaj no lawv txawm noog tus thawj coj zos Los Lwm no npaum li cas los tus thawj coj zos Los Lwm no tsis kam qhia li lauj. Ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li hais rau tus thawj coj zos Los Lwm no hais tias, peb noog li cas los koj tsis kam qhia hais tias kuv tus vauv Xwm Feej thiab kuv tus ntxhais es nej muab ntes coj mus rau qhov twg lawm. Yog li ntawd ces kuv yuav ua dej los mus nyab nej lub zos kom nej lub zos no ploj mus. Ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li rov qab txia kiag ua zaj txij nkaus ntsis ntoo qhov muag liab ploog xwb ces thiaj li quaj ntso qev no ces thiaj li ua rau tus thawj coj Los Lwm no cov poj niam tub qhe thiab cov niag pej xeem nyob ib puag ncig rau ntawm qhov ntawd ces tus dhia mus rau qhov twg los muaj na, tus uas dhia mus nkaum los muaj, tus uas cia li dhia mus rau puag tom tej hav zoov lawm los muaj. Thaum no ces thiaj li ua rau tus thawj coj zos Los Lwm no ib ce tshee tag li ces thiaj li hais rau tus txiv huab tais zaj no hais tias, zaj txwg zaj laug txaus lawm lauj, koj tsis txhob ua li ko ua rau peb ntshai ntshai koj. Yog koj xav tau koj tus vauv Xwm Feej thiab koj tus ntxhais no ces kuv mam li coj kev es peb mam li mus tso. Ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li rov qab txia ua tib neeg ces tus thawj coj zos Los Lwm no thiaj li coj lawv mus rau puag tom hav zoov. Ces thiaj li mus pom tus tub Xwm Feej no thiab tus nyab Xwm Feej no kaw rau hauv ib lub nkuaj ntoo. Ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li hais kom tus thawj coj zos Los Lwm no muab ob tug tso. Ces tus tub Xwm Feej no thiaj li coj tus txiv huab tais zaj lawv los mus rau ntawm tus tub Xwm Feej no lub tsev khaub khaub hlab. Ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li hais rau nws tus vauv Xwm Feej thiab nws tus ntxhais hais tias, Ub, vauv thiab ntxhais, ua cas es neb lub tsev khaub hlab cuag no es ua cas neb thiaj li nyob laij? Ces tau peb hnub ntawd ces tus txiv huab tais zaj no nws thiaj li hais nws cov tub mab tub qhe uas txawj ua tsev ntawd ua tsuag tsuag tau ib lub tsev loj, tsev zeb tsev tsua rau ob tug nyob. Ces ua ntej thaum tus txiv huab tais zaj no lawv yuav rov qab mus tsev ces tus txiv huab tais zaj no thiaj li hais rau nws tus vauv Xwm Feej no hais tias, Me vauv, koj nco ntsoov kuv cov lus kuv tau hais tseg cia ntawd os. Txawm hais tias ua li cas los koj tsis txhob muab kuv tus ntxhais lub npauj uas dai rau ntawm kuv tus ntxhais pob ntseg daws. Es neb mam nyob es peb rov qab mus tsev lawm. Es yog lwm hnub muaj sij hawm no ces kuv mam li rov qab tuaj xyuas neb. Ces tus txiv huab tais zaj hais li ntawd tag ces tus txiv huab tais zaj no cov tub mab tub qhe lawv kuj rov qab mus tsev tag lawm lauj. Ces tus tub Xwm Feej no txawm nrog nws tus poj niam zaj no nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab no, ces ob tug txawm los mus muaj ib tug me tub lauj. Ces txawm muaj ib hnub ces tus tub Xwm Feej no thiab nws tus poj niam zaj no lawv txawm nyob rau ntawm qhov rooj, ces tus poj niam zaj no txawm muab nws tus me tub coj los mus noj mis. Ces tus poj niam zaj no txawm tsis nco qab saib, ces tus me tub no txawm cev tes mus muab tus poj niam zaj no lub npauj nyob rau ntawm pob ntseg rub tu lawm. Thaum no ces cia li ua rau tus tub Xwm Feej tus poj niam zaj no cia rov qab txia kiag ua zaj lawm. Ces ua rau tus tub Xwm Feej no ntshai ces nws txawm dhia kiag me ntsis rau tom ntej no. Ces tus tub Xwm Feej tus poj niam zaj no nws txawm saib rau ntawm nws tej tes tej taw los txawm txias ua zaj tag lawm. Ces nws tus poj niam zaj no thiaj li hais rau tus tub Xwm Feej no hais tias, Me koj txiv, koj tsis txhob ntshai os, yog kuv xwb os. Zaum no ces ntshe kuv nrog me tub neb nyob tsis tau lawm. Es yog koj nyob no ces koj pab saib kuv tus me tub kom zoo os, es ntshe kuv yuav rov qab mus nyob rau hauv zaj teb chaws es ntshe yuav nrog tsis tau neb nyob lawm. Thaum no ces tus tub Xwm Feej no txawm nyob tom no ntsia ntsia xwb lauj, ces nws tus poj niam zaj txawm nkag ntawd rau tom hav zoov ces txawm nkag rau hauv hav dej lawm. Ces txawm nyob rau ob peb hnub tom qab no ces kuj ua rau tus tub Xwm Feej no nws nco nco nws tus poj niam zaj, ces nws thiaj li rov qab mus rau puag tim roob os, tim lub qhov tsua tid, ces nws thiaj li mus khawb tau ib co av, ces nws thiaj muab coj los mus puab ua ib tus mlom poj niam zaj nyob rau tim qhov ncauj qhov rooj qhov tsua tid. Los mus txog rau niaj hnub nim no, ces zaj no kuv kuj rov qab muab coj los mus tham xaus li no rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab xwb. Leej twg mloog tas yog nyiam thiab no ces kuj kaum like, kaum share, kaum tim tas rau kuv thiab. Kuv muaj lus ua tsaug rau nej cov mloog ntau.